open gracing you are mentally handicap shoyinka blasts buhari noble lawyer professor wole shoyinka has accused president muhammadu buhari of suffering from mental delusion shoyinka was reacting to buhari's review of open grazing routes in some states of the country beratin buhari for offering a review of the grazing routes despite public outcry shoyinka said the president may be suffering from noise-deafening. Addressing a press conference in Lagos, Shoyinka said: it is, like, "It is like there is some delusion about this thing, a kind of mental delusion about this thing - what is it? "Perhaps the sound, the noise of the wedding bells," Yusuf Buhari, has contributed to the possible impairment of the hearing of the president of this nation, because he does not seem to hear anything. He wondered why Buari was obsessed about something which is being rejected, right, left and center. Virtually the whole nation is screaming, we do not want any open gracing, whether they go by the name, cattle, route or even the all-powerful and untouchable miyeti allah patron of di wondrous fulani art men have gone on record dat ranching is it shoyinka said. honestly i think gbwari is di president of fulani and not di president of di whole nigeria. virtually the whole nation rejects open cattle grazing but yet di president is still obsess with it i wonder what is behind his obsessions over the open gracing in nigeria. anyway lets see some comments we have here lets hear what pipo have to say. <laughs> somebody saidier yeah, i have never seen before were one moron we impose the will of his ignorance. and that of his ever backwarding people on the entire nation. The people should resist the foolishness, wickedness, injustice of this incorrigible government. Fine. We have the second person saying here that we have entered his one chance already. We can only continue to pray to God to save us from this the hand of this devilish man. honestly thats what i have resorted into i just believe that the two years counting seriously on the two years that e go complete on time then we get out of dis fulani <laughs> ruling on us in nigeria anyway lets at least hear somebody else we have entered into our one chance already we can only continue to pray yes i have read that mr prof it was you, <laughs> you pipo na brought him in by all means o oh, we no wan hear anything from your mouth even all di phonetics in di dictionary cannot solve di calamity you pipo have cause di kontri rubbish. Hey, that is true im sure buhari has been contesting for her many times and he was not elected but wen. Tinubu and the rest of the Yoruba people supported him. He became the president. And look at what we are facing now. We are in need together. So we should endure and enjoy his brutal ruling together. Please listen If you have other opinion aside what we have just read here, drop your opinion in the comment section. Thank you.